your attention. I've just been handed an urgent and horrifying news story. And I need all of you to stop what you're doing and listen. Merhaba arkadaşlar, şu anda yeni kameramla ilk videomu çekiyorum. Rodos'a gideceğim. Hatta kamerayı hemen size göstereyim. Bakın, bundan aldım. Bundanım var artık. Böyle bol bol çekeceğim. Tabi kullandıkça öğreneceğim bu arada. Yani normal olarak. Evet, birazdan yola çıkacağım. Dediğim gibi yolculuğumu da çekeceğim aynı zamanda. Dediğim gibi kapı vizesiyle Türkiye'den geçiliyor aslında, Marmaris'ten bildiğim kadarıyla. 1 saat yarım saat vapurlar arası. Ama bu daha çok yani biraz daha dayı tanıtmak amacıyla çekmiş olacağım. Çünkü ben Türkiye'den geçmiyorum. Ondan dolayı buradan uçakla 1,5 saat sürüyor Sofya'dan. İyi seyirler. Evet. Görüşürüz orada. Kendinize iyi bakın. Evet, o kadar kamerayı çıkaramadım ki. Şimdi otobüse bineceğim. Otobüs durağına doğru gidiyorum. Telefondan çekiyorum şu anda. Gezmem gerekiyordu. Neyse. Burası çok sıcak ya. Bizim turistik yerlere çok benziyor zaten. Baya böyle turizm rehberleri her yerde. Hava böyle wow değil. Şimdi bir duş aldıktan sonra daha rahatlanılır yani. Ondan dolayı. Şimdi gidiyorum. Otobüse bekleyeyim. Merkeze gideceğim. Oradan da otelime geçeceğim. Sizle bilgilendireceğim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben otel odama geldim. Üstümü giydim, duşumu aldım. Sonra üstümü giydim. Hemen böyle küçük bir şekilde göstereyim. Biraz daha otel odası değil de pansiyon gibiymiş. Ben bilmiyorum. Buranın 2 geceliği 100 euro. Evet, 100 euro. Bilginizde böyle hemen küçük fön makinesi, normal küçük mini dolap, kettle falan var burada. Şurada hemen penceremiz var. Dışarı açılıyor. Orayı sonra göstereceğim. Şu an klima çalışıyor çünkü. Böyle hemen küçük bir Rodos tablomuz var. Buraya da eşyalarımı koydum. Hemen gömleğimi, ayakkabımı falan. Hemen şöyle küçük de duş yerini göstereyim. Hemen böyle eşyalarımı koydum ben. Biraz banyo küçük aslında beklediğinden ama burası tam Old Town'un merkezinde oluyor. O yüzden gayet iyi. Aslında fiyat olarak da çok iyi. Şimdi çıkınca göstereceğim. Old Town'un tamına merkezi yani. Merkez otobüs istasyonundan inince 15 dakikada buraya yürüyerek varabiliyorsunuz. Scooter tarzı taksi şeyler de var. Demezsiniz bu arada havalimanından buraya otobüse geldim ben. O taksi 30 euro falan ediyor. Taksiye binmeyin. O otobüs geliyor 30 dakikada zaten. 3,5 euro ücreti var. En iyisi o. Şimdi buradan çıkacağım. Biraz dinleneceğim tabii. Çıkacağım, şu an saat 6'ya geliyor. Hem biraz şehre bakacağım, adaya bakacağım. Biraz da hem de yemek yiyeceğim. Sonra da otele dönüp uyuyacağım. Yarın asıl denize falan yarın gideceğim. Bakalım, yarın güzel bir plan yapmam lazım. Ona göre davranacağız. Birazdan görüşürüz. Arkadaşlar şöyle küçük bir terası var ama çok küçük yani. Bayağı beklediğimden küçük. Öylesine daha büyük duruyordu. Şimdi aşağıya da göstereceğim zaten çıkınca sokağa. Dediğim gibi olduğu sokak tam böyle Old Town içinde yani. Diğer tarafı da şöyle bakıyor. Bizim Antep şeylerine benziyor sokaklarını desem, tabii ki de şaka. Biraz şey var ama eski tarihi şeyi var. Rodos. Bakın benim kaldığım yerin de şeyi burada yazıyor. Bakın böyle gösteriyor. Güzel aslında. Gayet iyi amcamın kanı. Çok sakin, bir de tam merkezde olmasına ama sakin. Şimdi şuradan zaten merkeze çıkıyor. Gösterebilirsem orayı. Çocukcağızım oynuyor. Şu tarafa doğru gideceğim. Oradan da bir merkeze doğru gideceğim. Bakın aynı şeyler. Bu çok tutuyor bu arada yazın ha. Yatırım tavsiyesi değildir. You want something to drink, family? Ice cream, shake, beer, ice coffee. Buradan gideyim. Güzel hediyelik eşyalar da var böyle. Magnet alabilirim aslında ama şu an değil. Şapkamı unuttum bir de, neyse. Şöyle.
Oradan da çıkarım. Bakalım. Güzel ama ya işte. Tarihi şeyleri var. Güzel gayet. Burası geldiğim yer Bakire Merem Kilise kapısı oluyor. Şehirden antik kente girişlerden biriymiş yani. O taraf nereye gidiyor? Bakacağım oraya da. Gayet iyi. Rodos böyle şeyler dolu bu arada. Mekanlarla, taş şeylerle. Kedicik de var orada. Güzel, bir de bu arada çok serin. Bak şuradan deniz gözüküyor. Gözüküyor mu? Evet. Bakayım. Şuradan gidelim. Oradan da artık devam ederiz. Aslında ben şehri böyle surları göstermek adına bayağı gidiyor şu tarafa doğru. Hemen Old Town'da denize doğru çıkıyor. Ben bu taraftan gitmeyeceğim tabii, caddeden eski Old Town'un içinden gideceğim. Sadece burayı size göstermek için geldim. Güzel. Şeye benziyor. Kale içine benziyor ama kale içi daha küçük. Antalya. Bayağı küçük. Güzel. Bu arada da restoran bakıyorum zaten. Yiyebileceğim. Ne olursa gyros deneyeceğim zaten, gyros. Bakalım. Devam ediyorum. Deniz anası var da anlamını bilmiyorum ben bunun. Amcamla torunu suya dokunmaya çalışıyor. Çok güzel işte ya. Aynen klasik. Bakın çıkın. Gyros. Ama bu arada çok serin. Bayağı serin. Yani yüzemezsiniz bu havada. Ondan dolayı şu an tam gezmelik. Mükemmel yani. Deniz kenarına göre gayet nemli olmasına rağmen bayağı esiyor. Mükemmel. Bakın şöyle bir tane restoranın fiyatları gözüküyor bu arada. 5 euroya var. Döner var yani. Böyle tam göstermiyorum. Oturduğum yerde gösteririm. Küçükken biz buna kuş vuruyorduk. Şeyi de var, 4,5 euro. Çok aynı ya, çok benziyoruz. Baklava ki yani gerçekten. Bakın böyle kalenin şeyleri de gözüküyor. Şu tarafta. Rüzgardan umarım sesimi alabiliyorsunuzdur. Çok mitolojik şeyler de var satışı. Bu merdiven güzelmiş. Kimse yokken ben çıkarım. Yine bir fiskiye devam ediyorum. Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Böyle uzun uzunca bir sokak gördüm. Çok güzel. Şimdi size de gösteriyorum hemen. Kokmaması gereken şeyler kokuyor. Gezi tırları var işte normal olarak. Gayet güzel. Böyle Game of Thrones şey gibi. Şu Shame sahnesi var ya, onu hemen böyle küçük bir koyayım. Telif yemezsek. Evet gördünüz. Biraz onun olduğu şeye benziyor. Çok güzel. Hani düşün, Osmanlı burada kalmış. Kaç yüzyıl. Kaç yıl. Ama böyle yani tarihte her yer bazı uygarlıkların eline geçiyor, bu kaybediyor. Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi. Burası da Fransa konsolosluğuymuş bu arada. Şimdi buraya çıkıyorum. Buradan nasıl gözüküyor? Böyle gözüküyor. House of Dijem'in eviymiş bura. Dijem kim bilmiyorum. 3'te kapanıyormuş ama ya. Yani belki gelebiliriz. Çok güzel. Bakın buradan. Mükemmel. Ben gideyim. Şöyle. Her yeri bir tarih. Gerçekten mükemmel ya. Değil mi? Evet, evet, evet. Burada neymiş? Burası da. Güzel, acıktım ama bu arada. Bilginize. Bu bilgiyi de ne yaparsanız yapın. Bakın buradan daha güzel gözüküyor ya. Mükemmel. Hemen fotoğraf çekiyorum.
Şimdi arkamda Şövalyeler Sarayı'na alaraktan ChatGPT amcadan 2-3 bilgi okuyorum hemen hızlı şekilde. Rodos'la alakalı. Burada Rodos heykeli vardı. Kolossos diye geçiyor. Dünyanın 7 arkasından biri ama şu anda yok. İkinci olarak Avrupa'nın en güneşli adası Rodos geçiyor. Yaklaşık yılın 300 günü güneş alıyormuş. 65 günde almasın ya, ne olacak? Burası Avrupa'nın en büyük ortaçağ şehri diye geçiyor. UNESCO koruması altındaymış. Zaten göreceksiniz videoda da aynı şekilde. Burada bir de limona benzer çitron şeklinde meyve var. Ama onu ben bulabilir miyim bilmiyorum. Bulabilirsem ona da bakacağım. Kelebekler Vadisi var. Sessiz bir şekilde böyle kelebeklerin olduğu bir vadi. Ama daha önce hiç öyle bir yerde bulunmadım. Gidebilirsem oraya da gideceğim. Son olarak da Rodos'ta Marmaris'e 18 kilometre gidebiliyorsunuz. 1 saat sürüyor feribotla ya da vapurla. Mükemmel ama benim vaktim yok, gidemeyeceğim zaten. Güzel, kimse de kalmadı arkamda ya, tek kaldım. Böyle durayım, biraz daha çeksin. Güzel, devam ediyorum. Kameranın şarjı biter mi bilmiyorum, bataryamı da almadım. Alışacağım be, alışacağım. Neden olmasın? Devamlar. Baksanıza sanki savaşın kapısı gibi buraya, böyle şey var. Neden o? Hendek mi? İşte boşluk var. Ha, iniliyordu oraya. Şöyle gözüküyor, bu tarafta da var. Şimdi şu tarafa doğru gideyim. Bakayım oradan da. Gayet güzel bu arada. Mükemmel. Bitmiyor be, bayağı büyük. Bayağı büyük yani. Güzel. Çok sessiz. All material sewing. Look this. You know about it. Lather. You lather sewing fresh. Nereye gittim hakkında fikrim yok ama olsun. O bakın olduğu yerde böyle. Çok güzel geziyorum. Beraber geziyoruz işte. Ama tam şey de değil mi? Açın kapıları işte şey gibi. Savaş meydanı gibi. İnsan açını köpek gezdiriyor işte. Atalarınız savaştı zamanında. Olayın büyütmesi. Süper, devam. Şimdi nereye gidiyorum? Şehir manzarası, şehir gösteren deriz yani normal. Oraya doğru gitmeye çalışıyorum. Scooter ayarlamaya çalıştım. Ayarlayamadım. Burada Happy diye bir uygulama var. Şöyle gidip sola döneceğim. Biraz yolu şaşırdım ama olsun. Gidiyorum şimdi. Oradan güzel bir manzara yakalarsam sonra yemek yiyip otele geçeceğim. Bence gayet verimli bir gün oldu geç gelmeme rağmen. Aslında erken indi ama şehrin merkezine gelmem vakit aldı. Hemen bakıyorum aynı. Evet, öyle dediğim gibi. Güzel ama gerçekten mükemmel. Tarihi dokusu efsane bir yer. Umarım gelirsiniz. Daha ileride ne siz görürsünüz. İbrahim Kasabalı. Devam ediyorum şimdi. Oraya gidince atacağım. Umarım güzel manzaralar yakalarız. Evet. Evet, yürüyüşümün sonuna geldim. Başardık. Evet, manzara markada bırakıp gidiyorum şu anda. Çok güzeldi. Gördünüz. Umarım canlı görmek sizin de nasip olur. Şu anda gidiyorum. Merkeze gideyim, yemek yiyeyim. İyi oldu ya bir yandan. Çok güzel oldu yani. Yarına en azından buraya bir daha gelmek zorunda kalmayacağım. Aradan çıkarttım. Hoş oldu. Devam ediyorum. Karşıya geçelim. Merkezde görüşürüz o zaman.
Burada Rodos'un çarşısı gibi işte markaların olduğu yer. Böyle mağazalar var. Şimdi ben yine ortağına doğru gideceğim, orada bir yerde bir şeyler yiyeceğim. Klasik turistik bir yer. Devam o zaman. Evet, şimdi bu döneri aldım arkadaşlar. Bir daha iste aldım. Nesti. İkisi 6,5 euro tuttu. Mekan da şurası. Amcalar geçiyor. Eteki yazıyor fast food. Bakalım deneyeceğim. Yer yok ya. Yer olmadığı için şöyle bir kaldırım gibi bir yere oturdum. İnsanlar burada yiyor zaten. Canın sağ olsun bu. Açım. Bunu yiyeyim. Hostele kaçayım. Boşaldı. Ben gidip yerim. Bayağı malzemesi çok fazla. Elinizi aşağı indiremiyorum. Peçeten uçuyor. Ice tea'nin üstüne koyayım. Mikrofonumu da takmadım olsun. Güzel. Bunu iyi bir eve kaçalım. Rodos'u bir de şöyle yukarıdan göstereyim. Yani çok yukarı değil, böyle merdivenler var, insanlar oturuyor. Ben de oraya çıktım. Dondurma aldım. Ondan dolayı bir çekmek istedim. Akşam gayet güzel, canlı. Dondurmam fıstıklı bu arada. Görebiliyor musunuz? Akıyor yani. Ve bayağı hava soğuk. Hava soğuk mu? Yo, sıcak. Öyle. Biraz oturup dönerim. Güzel bu arada, lezzetli. Evet, aslında çok da bir fark yok. Side'ye gittiğim için söylüyorum. Side'ye çok benziyor böyle. Aynı, satılan şeyler bile aynı. Baharatçısı aynı, bal satıyor. Normal aynı yani. Güzel. Ama beni kazıklamaya çalıştılar. Bakkaldan bir ice almak istedim. 3 euro dedi. Bıraktım çıktım. Yemeyiz biz. Türkiye'den geliyoruz bunları. Bu dolandırıcı taktiği, onu deniyorlar. Yer mi Anadolu çocuğu? Zaten bir şey tavrıyla söyledi. 3 euro yaptı. Sonra dedim it is not 3 euro. Sonra dedi burası Greece gibi, burası Yunanistan gibi. Ben de kabul etmedim zaten, neyse. Öyle akşam gördüm, böyle işte arkadan gözüküyor. Gayet güzel. Biraz öne çevireyim, göstereyim. Geçebilirsem. Magnet bulamıyorum sadece. Çok yere baktım. Tanesi 1 euro olan var, 1,5 olan var, 2 olan var. Ama güzelini bulamıyorum. Güzeli lazım ha. Ta kendisi. Evet, günaydın arkadaşlar. Rodos'tan ikinci günümden herkese merhabalar. Ben bu arada şeyi fark ettim, hiç kimseye YouTube kanalıma abone olun demiyorum. Ne kadar mütevazi bir YouTuber'ım. O yüzden kanalıma şu an abone olup bir de beğeni atarsanız Allah rızası için deyip geçiyorum. Teşekkürler şimdiden. Şimdi nereye gideceğim? Kahvaltı yapmaya gideceğim. Bir tane pastane gibi bir yer buldum. Orada bir kruvasan kahve tarzı bir şey bulursak iyi olur. Evet, böyle. Şimdi güncel bilgi aktarımı yaptıktan sonra hemen çıkıyorum. Dışarıda görüşürüz orada. Evet, şimdi çıktım arkadaşlar, gidiyorum. Oğlum sokakta yine böyle ortağın içinden geçiyorum. Serin bu arada. Bu havada yüzemem. Yüzemem, nasıl olacak bilmiyorum.
Yine kedicikler var her yerde. Bakalım, gideceğim buradan. Hemen şeye bakayım. Haritamı size de göstereyim. Evet, 10 dakikalık bir yürüme. Buradan gideceğim işte. Şuradan, evet. Tamamdır, devam. Ara sokaklardan böyle gitmece. Şimdi şöyle bir ayağının üstüne ortağın içinde. Corner Bakırköy'e geçiyor. Ortağın içinde işte. Çıkartlı bir yer. Konaklı böreği bir gördüm. Bir de burada da yiyeyim dedim. Ben bütün Balkan ülkelerinde yiyorum. O yüzden yemeğe geldik yani, bakalım. Oradan da çekerim size. Fiyatı da paylaşırım. Benim şöyle şeylerime alışmam gerekiyor sadece. Bir de kameraya bakmayı öğrenmem gerekiyor. Gelince devam edeceğim çekmeye. Böreğim de geldi. Size böreğimi göstermek istiyorum. Börek böreği. Güzel gözüküyor bu arada. O da suyum ve kahve. Ben fiyat bilgisini paylaşacağım. Ben şimdi afiyet olsun. Hemen ilk tadımı yapalım sizinle beraber. Bayağı taze duruyor bu arada. Ben burayı Google'dan buldum. Bakire yazınca buldum. Alamıyorum ama. Güzel hamuru. Baklava hamuruna benziyor. Hamuru ama güzel. İnce yani. Hadi bana afiyet, görüşürüz. Şimdi burada Hafız Ahmet Ağa kütüphanesi var. Oraya içerine gireceğim. Dıştan gördüm böyle hemen. Süleymaniye Camii'nin karşısı. Oraya da gireceğim. Şimdi içeri bir gireyim. Sonra çıkacağım. Bunlar hep el yazmasıymış. Böyle olduğu yer. Diğer taraf da var ama kapalı orası. İlaç yapılan bitki resimleri gösteren bir sayfaymış. Genelde 828 el yazmasıyla başlayan kütüphane zamanla 459 başta şu an günümüzde 1265 tane el yazması barındırıyor. Bulgaristan'da mesela böyle Osmanlı'dan kalan eserlerin bazılarını, yani cami tarzı, bazıları yıkılmış ya da savaştan dolayı, bilmiyorum, tam emin değilim ama burada sahip çıkmaları güzel olmuş. Biz Süleyman Camii'ye gideceğim şimdi buradan. Umarım ziyaret edilebiliyordur. Orada görüşürüz. Everything you said we already knew, more or less. Well, here's something that you didn't know. 2 of those special atomic bombs haven't gone off. Süleymaniye Camii hakkında 2-3 bilgi vereyim. 2. Süleyman'a atfedilmiş. Adadaki önemli yapılardan biri. Şöyle kocaman bu arada. Avlusu falan da öyle. Giremedim ama olsun. 1522 yılında. 1987'de riskli olduğu için minare yıkılmış ve cami kapsamlı biçimde restore edilmiş. Çünkü sürekli savaştan dolayı hasar görüyor. Minare yaklaşık 35 metre yüksekliğinde, 2 balkonlu klasik Osmanlı minaresi. Olduğu yerde böyle. Kapalı ibadet için haftada birkaç gün ücretsiz geziyormuş. O günlerden bir gün değil şu an bugün. Perşembe bugün. Girebilsek güzel olurdu. Girelim şuradan.
geldim böyle. Şemsiyeyle şezlongun ücreti 30 euro. O yüzden böyle herkes gibi ben de oturdum. Şöyle göstereyim. Kendimi de. Kremi de sürdüm. Girdim çıktım. Bir daha girelim birazdan. Tavayı çekemiyorum ama güzel. Esiyor ama güzel ya. Böyle şey. Satıcılar da var. Birazdan durumu geçelim. Bakalım duruma ona göre. Şimdi çıktım denizden. Otele doğru alacağım. Ondan önce bir video çekeyim. Gidip duş alacağım. Biraz dinlenirim. Sonra akşama doğru yine çıkacağım yemek için. Güzeldi gayet. Su soğuktu ama hiç beklediğim gibi değildi yani. Biraz daha ılık olabilirdi. Bilmiyorum, belki de Haziran'ın 12'si olduğu için de olabilir, erken saat. Onun dışında gayet güzeldi. Biraz gidip dinleneyim. Güzeldi ya, aslında ben çok sıcağı sevmiyorum. Beni tanıyanlar çok iyi biliyor. Ama deniz için olabilir yani sıcak, neden olmasın? Bilmiyorum. Gidelim hadi. Evet arkadaşlar, Rodos'un son günden iyi akşamlar herkese. Şimdi ben dışarı çıktım, bir şeyler yedim. Tabii dinlendikten sonra oluyor bunlar. Şimdi gideceğim biraz çünkü yarın uçağım 9 gibi erkenden. Bir 6 gibi uyanmam gerekiyor. Çok güzeldi. Burası da en tarihi meydanlardan biri. Çok bir şey yok ama gerçekten zaten Rodos'un her yeri tarihi. O yüzden bu gezide bana yolculuk ettiğiniz için teşekkür ederim. Yeniden hatırlatayım, kanalıma abone olursanız sevinirim diye söyleyeyim. Teşekkürler yeniden. Bir sonraki gezimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esenlikle. Görüşürüz. In a good way. Yeah. Brian, I'm gonna be honest with you, that smells like pure gasoline.